komið að því að kveðja gamla árið og bjóða það nýja velkomið. En dagskrána á þessu síðasta kvöldi ársins hefst á ávarpi forsætisráðherra Davíðs Oddssonar. Það vert að taka fram að ávarpið textað fyrir heyrnarskerta á síðu 888 í textavarpinu. Góðir Íslendingar, gleðilegt ár. Ég vil gera annars manns orð að upphafi minnar ræðu. Þau orð hljóða svo. Svo langri ferð höfum við nú í kvöld en þá einu sinni af lokið. Árið liðið, eilíflega það oss horfið og ekkert nema vor verk fylgja oss. Dagar og vikur, mánuðir og ár á ár ofan, hverfa bak oss eins og straumur inn í umliðna tímans takmarkalausa haf. Og smátt og smátt flyst með þeim burt af jörðu, það sem heimurinn á hverju tímabili kallar skrautlegt og mikilsvert. Auður og metorð og völd, allt þetta sést ekki framar. Árin hafa jafn óðum flutt að burt með sér, allt þetta sést ekki framar, en vor verk fylgja oss. Þessi töluðu orð komu fyrst úr munni ungs manns. Hann var aðeins 22 ára gamall þegar hann flutti þessa áramótaræðu í Reykjavík 31. desember 1829. Flest í lífinu hverfult, en verkin okkar munu fylgja okkur, var inntak orða hans. Hvað þá orðið okkar starf, spurði hann síðar, þá þroskað góðskáld. Og þetta vísast mergur máls. Við getum harmað óhöpp og grátið óblíð örlög liðins ársum áramót. Ellegar þykjumst við geta hrósað happi, allt eftir því hvernig ástendur hjá hverjum og einum. En spurningin sem hlýtur að vakna hjá okkur flestum er svo sama og spurning Jónasar Hallgrímssonar. Hvaða verk munu fylgja okkur á veginum sem liggur nýja árið inn í lengri framtíð? Við þurfum ekki endilega að hafa náð öllu því fram sem við settum okkur og það ekki heldur neitt við því að segja þótt margt hafi mistekist. Við fáum seint við allt ráðið. En okkur líður snöktum betur ef svarið við spurningu okkar og Jónasar Hallgrímssonar verður það að við höfum að minnsta kosti gert okkar besta. Hver sinnar gæfu smiður, segir orðtækið. Ég held að þetta sé rangt. Smiðir gæfunar eru margir og mislaghendir. En hitt örugglega rétt að það getur hver maður greitt gæfunum leið og stuðlað að heill og hamingju með verkum sínum, orðum og athöfnum. Árið sem við kveðjum í kvöld átti sínar góðu hliðar og margt gekk býsna vel og sumt mjög vel. En samt bregður svo við að okkur flestum verður örðugt í fyrstu að koma auga á þessar björtu hliðar ársins. Það ber stóra skugga á árið sem að líða, stór slys og mannfórnir á altari óblíðrar náttúru. Slíkir atburðir eru ekki einstæmi á Íslandi, en koma okkur þó ætíð eins og í opna skjöldu, skekja okkur og skelfa. Atburðina fyrir vestan munum við lengi harma. En ólánið mun þó ekki standa eitt í minningunni. Hetjulund hjálparliðsins sem dreif að, menn og konur, sem lögðu alla sína orku í björgunarstarfið, bættu nótt við dag og degi við nótt gleymast seint.
og þjóðin var öll þar. Hún var með í verki og meiri eftir. Íslendingar eru betur í stakk búni nú en nokkur sinni fyrr að bjóða harðindum náttúrunnar byrgin. Sá máttur sem fólkin í menntun og hátækni, flugvélum og skipakosti og búnaði vel þjálfara björgunarsveita og fullkomlu heilbrigðiskerfi ómetanlegur. Þjóðinni hefur fleygt fram efnalega á síðustu áratugum. Það í rauninni undrastutt síðan að minnstu munaði að búsetu brestur yrði í landinu. Óður skáldana til ættlandsins eldi henni kjark margan dimman dag. En æði oft voru þær heitstrengingar og hástemdu lofsöngur ágæti fósturjarðarinnar á skjön við þann veruleika sem þjóðin bjó við. Jafnvel einn okkar stærsti ljóðsnillingur og trúar hetja sem uppi var síðustu aldamót lét næstum bugast undan oki þeirrar eymdar sem harðneskjulegt náttúrufar og eilíf örbirð lagði við sveitunga hans og samlanda. Hann sem sungið hafði kjark í aðra, stælt trú þeirra og baráttu þrek, sá eitt andartak ekki út úr augum. Hann sá ekkert úrræði annað en að flytja þjóðina til vesturheims í aðra og miskunnsamari veröld. Hugsanlega hefur ljóðið sem hann orti þá leist hann undan örvinglun. En ljóðið, þessu höfuð lausn örvendingarinnar, varð honum dýrkeypt. Séra Matthías Jökumsson mátti lengi sitja undir brigslum svik við land og þjóð fyrir ljóðið. Margir fyrirgáfu honum seint og sumir aldrei. Þetta atvik rifjað upp í ágætri bók sem útkom núna jólin. Þar áhrifamikill kafli skáldið sem gaf okkur þjóðsöngin fagra annars vegar og nýðsöngin harða hins vegar. Þjóðskáldið virtist tapa stund trúnni á landið sem hann þó unni hugástum og við lá að þjóðin týndi trúnni á skáldið. Allt nú breytt og flest til góðs. Skáldin mega nú yrkja eins og þeim sýnist og segja kost og löst á landi og þjóð í öfgafullum myndum án þess að nokkur kýpi sér upp í það. Ábyrgir fjölmiðlar geta gagnrýnis löst ítt undir áskoranir að nú sé rétt í tímin til að yfirgefa Ísland. Það búi mönnum ekki báðleg kjör. Allt sé betra annars staðar. Ég á þó bótt með að trúa því að nú sé sá Íslendingur uppi sem telja hið fræga kvæði þjóðskáldsins eigi við á okkar tímum. Ég vona minnsta kosti að sá sé vandfundin sem telji að nú sé rétt að tala í þeim tón til Íslands sem þar var gert og segja vesæla land setið nú meðan sætt senn nú étið hvað ætt vesæla land. Hrafn fundna land, munt þú í hentugast hröfnum, hérðan bent vorum stöfnum, hrafn fundna land. Engum dettur í hug að séra Matthías Jökumsson mundi yrkja svo nú. Hitt miklu sennilegra að jafnvel hið frjóa ímyndunarafl skáldsins sem átti sér fá takmörk hefði verið ófært að sjá fyrir þá velmegun sem íslensk þjóð býr við í dag. Hitt annað mál að íslensk stjórnvöld hafa unnið að því að auðvelda Íslendingum þáttöku í atvinnulífi á meginlandi Evrópu. Samningurinn evróska efnaðarsvæðið gerir okkur jafn rétta öðrum íbúum Evrópu hvað atvinnu þáttöku varðar. Í öllum löndum svæðisins
en þar búa nú 350 milljónir manna. Þessi nýju kostir munu auðvitað gera ríkari kröfur til okkar að standast samanburð í lífskjörum, bæði launum og þjónustu, sem og umhverfislegu atlæti. Alþjóðleg samkeppni á ströngustu mörkuðum byggir á því að vinnuafl hafi meira svigrúm til að sækja á ný mið en áður var og sé ekki bundið við landamæri ríkja. Hvað sem borið er niður, virðumst við standa samanburð við það sem best gerist í efnahagsmálum þjóða. Verðbólgan er lág, hagvöxtur er verulegur, fjárlagahalli er skaplegur og atvinnuleysi er minna en víðast þekkist. Þrátt fyrir allt sem á undan var sagt, höfum við því ríka ástæðu til að sjá einnig hið góða í gamla árinu. Við hljótum að fagna því að árið var vendipunktur til góðs í efnahagsmálum þjóðarinnar. Við megum minnast þess sem ársins þegar góðærið gekk í garð. Það þýðir ekki að hagur allra hafi batnað mjög í einni svip hendingu. Nei, vissulega ekki. En það þýðir á hinbóginn að hagur íslensku þjóðarinnar muni frá því ári fara batnandi í öruggum skrefum ef hún heldur vel á sínum málum. Það með öðrum orðum fullkomlega raunsætt að telja að við höfum ríka ástæðu til að horfa með hýrri há og bjartsýni á framtíð líðs og lands. Vissulega sanna dæmin, ný og gömul, að seint verður af öryggi skingst inn í framtíðina. En að svo miklu leiti sem séð verður og komi ekkert óvænt áfall, þá mun íslensku þjóðinni vegna vel á árunum til aldamóta. Hún getur á þeim tíma komið sér upp almennum kaupmætti sem verður sá besti sem við höfum nokkur sinni notið. En þó mun mikið velt á verkum okkar sjálfra. Við megum ekki rasum ráð fram og við verðum eftir sem áður að sýna gætni og fyrirhyggju. Við skulum á göngu okkar ókunna stigu nýja ársins fara þannig að við getum næstu áramót litið ánægð öxl. Þá þurfum við að standa sjálfum okkur og öðrum reikningsskil ársins 1996. Þá verður spurt hvort að tímanum hafi verið vel varið. Hvort við getum stolt haldið vegferðin áfram með verk okkar á árinu 1996 í farteskinu. Við skulum öll leitast við að vinna þannig að við getum óhrædd staðið frammi fyrir þeirri spurningu. Ég óska ykkur, áheyrendur og löndum mínum, nær og fjær, gleðilegs nýs árs.